Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, yang mulia Habib Dzulqarnain Zahir, serta para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan taufik, hidayah, serta inayahnya jualah, kita pada malam hari ini kembali bisa berkumpul di majelis yang insya Allah dipenuhi berkah dan rahmah, maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dalam sebuah riwayat daripada Al-Imam Qatadah, seorang sahabat yang ketika di satu peperangan, mata beliau itu terlepas dari tempatnya karena kena anak panah. Jadi mata ini lepas dari tempat nih, pacul karena panah. Lalu oleh si Qatadah ini diambil mata nang lepas tadi, dibawanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mata bacucuran darah nih, mata pacul. Nah, lalu oleh baginda Nabi, beliau ambil mata tadi dengan tangan sidin yang mulia. Lalu oleh baginda Nabi tanpa operasi, tanpa macam-macam, beliau masukkan mata itu ke tempatnya semula dengan tangan sidin langsung. Maka seketika itu mata tu kembali seperti semula, bahkan lebih indah daripada sebelumnya. Bahkan lebih tajam penglihatannya dari sebelum kejadian itu. Sampai ketika Qatadah ini berumur tua, Qatadah ini sudah berumur, sudah jadi orang tua, mata nang sebelah tu kaur, sementara mata yang dipasang langsung oleh tangan baginda Nabi itu kada kaur, bahkan tajam melihat. Ini Qatadah radhiyallahu anhu. Jadi diriwayatkan daripada Qatadah radhiyallahu anhu, annan Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda, "Arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah." Ada empat perkara. Man u'tiyahunna, siapa diberi oleh Allah empat macam ini nah. Siapapun nang Allah beri kepadanya empat macam perkara, faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah, maka sungguh diberi kepadanya dua kebaikan dunia dan akhirat. Jadi bila nang dapat empat macam ni, kebaikan dunia akhirat dapatnya cagaran. Kebaikan di dunia tu napa? Termasuk beduit. Artinya walaupun kada sugih kaya konglomerat, tapi cukup haja tuh. Kadang kada susah dilihat urang. Ibarat dalam pandangan Allah inya ni bagus sugih, Allah sugihakan. Tapi kesugihannya tu kada membawa keburukan, kesugihannya tu membawa kebaikan sagan inya. Artinya dengan empat perkara ini seseorang dapat dua kebaikan, baik kebaikan dunia, ibaratnya sugih, sugih nang membawa kepada kebaikan. Ibarat inya jadi pejabat, pejabat nang membawa kepada kebaikan. Ini kebaikan, mana nang di mana kebaikan? Nya ada aja urang nang sugih, ada urang jadi pejabat, tapi kada kebaikan nang didapatnya. Jabatannya membuat inya korupsi, ya kalo, banyak dah. Akhirnya apa? Orang-orang nang mengkhianati amanah nang Allah titipkan kepadanya, maka itu bukan hanya masuk surga, bukan hanya masuk neraka, tapi surga haram lawan inya. Kalau masuk neraka aja, tu ada harapan inya tu cagaran ke surga. Amun masuk neraka, bila habis dosanya. Tapi ancaman orang-orang nang diberi Allah jabatan, lalu inya khianat dengan jabatannya, itu ancamannya Allah haramkan surga kepadanya. Jadi itu ngarannya jabatan nang kada membawa kebaikan. Kaya Fir'aun, Namrud, sugih. Sugih tu nang kada membawa kebaikan apa? Cagaran kaya Karun ai. Karun. Karun sugih banar. Karun itu baisi kunci gudang haja, kunci gudangnya tuh 70 pati. Kunci gudangnya tuh, bukan 70 pati, maangkat kunci gudangnya haja 70 ikung kauyuhan. Apa, wa inna mafatihahu latanu'u bil usbah ulil quwwah. Itu dalam Al-Quran. Wa inna mafatihahu, wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbah. Kami datangkan kepada Karun itu perbendaharaan harta yang mana kunci-kuncinya itu nah mauyuhakan 70 urang maangkatnya. Kunci gudangnya haja diangkat 70 urang keberatan. Kunci gudangnya haja, apalagi gudangnya. Kaya apa sugihnya Karun nitu? Tapi kasugihan Karun membawa kebaikan lah. Malahan maulah inya jadi terlaknat. Karun itu di Bani Israel itu nang hafal Taurat itu cuma tiga urang. Kalau Quran itu memang jaminan Allah bahwa Quran tu mudah dihafal. Kakanakan kawa hafal Quran. Nang tahfiz Quran Ramadan. Nang urang tuha kawa hafal Quran. Ada anak ulun sakulah di Bati-Bati, Al Ihsan di Bati-Bati situ. Ada pensiunan, pensiunan pegawai negeri. Begitu sidin pensiun, sidin mahapal Quran. Berapa puluh, jadi 13 tahun sidin mahapal Quran tuh, hafal. Pensiunan PNS. Tahun tadi umpat hataman kubra. Hataman kubra itu harus bisa membaca Quran bahapal, bila kada kawa sehari, 2 hari kah, 3 hari kah, bahapal. Sahatam. Jadi Quran ini memang ada janji Tuhan dimudahakan dihafal, siapapun handak mahapal, kakanakan, anu, urang dewasa, urang tuha sekalipun. Bila ada keinginan, cari guru nang hakun menjagaakan, rajin maulah ulang, hafal lah. Tapi kalau kitab lain, itu hanya nabi-nabinya nang hafal. Hanya nabi-nabinya nang hafal. Kecuali beberapa urang nang dipilih Tuhan. Tapi nang dipilih itu pun belum tentu jua selamat. Nah, ini belum tentu urangnya beruntung di akhirat. Karena sekali lagi, Allah itu lawan hamba ni kadada bahajat sedikit pun. Sehingga Allah tu kalau menyayangi hamba tu mutlak sidin nang handak menyayangi, bukan karena tapandang ibadah hamba, bukan karena taat hamba lalu Tuhan menyayangi, kada. Tuhan kada perlu taat kita. Tuhan kada perlu ibadat kita. Malahan kita kawa taat, kita kawa baibadat karena rahmat sidin, karena kasih sayang sidin. Jangan dianggap karena kita taat, karena kita baibadat, lalu kita berhak dapat rahmat Tuhan, berhak dapat kasih sayang Tuhan. Paling bapikir nitu kita. Di Bani Israel itu hanya tiga nang hafal Taurat. Nabi Musa, Nabi Harun, dan Qarun. Nah, gampang-gampang dah, Qarun itu luar biasa dulunya tuh. Termasuk tiga orang nang hafal Taurat di luar kepala. Tapi ketika Qarun diuji Tuhan dengan harta, Qarun melincing. Qarun jadi sesat. Qarun jadi menyimpang dari ajaran Nabi Musa dan Nabi Harun. Akhirnya, napa nang terjadi? Qarun dan hartanya ditenggelamkan Allah ke dasar bumi. Jadi itu ngarannya kekayaan nang kada membawa kebaikan. Nah, bila urang tuh ada empat perkara padanya, ada empat perkara pada urang tuh, maka ujar Nabi, itu tanda diberi Allah kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Yang pertama, lisanun dzakir, lisan yang suka berzikir. Lidah yang suka berzikir. Jadi oleh Rasulullah kita ini diajarkan banyak doa. Sakira selalu menyebut Allah, ingat lawan Allah. Dan bila nang datang dari Nabi, zikir-zikir nang datang dari Nabi itu kadada nang beratnya, kadada nang ngalihnya, kadada nang susahnya, tapi bujur nyaman, itu fadilatnya luar biasa, membawa kita ke surga. Tapi bujur nyaman, banyak nang maninggalakan. Ini contoh nah, contoh. Contoh nang datang dari Nabi, sakira lidah kita berzikir, lidah kita katuju menyebut Allah, artinya sakira muntung kita suka menyebut asma-asma Allah. Sakira ni muntung ni nah, katuju berzikir nih. Tapi banyak dari kita meninggalakan. Contohnya, nih hadis Nabi nah, contoh nah. Khaslatani au khallatani la yuhafizu alaihima abdun muslim illa dakhalal jannah. Ujar Nabi, dua perkara, Dua macam zikir. La yuhafizu alaihima, tidak manuguli. Kada mamalihara tu artinya kada manuguli, kada istiqamah dalam maamalakannya, kecuali hamba nang muslim. Kada manuguli saurang hamba nang muslim, illa malainkan dakhalal jannah, pasti masuk surga. Dakhala tu fi'il madi litahqiq, pasti artinya. Dua perkara, dua macam zikir, siapa manuguli lawan dua macam zikir ini, pasti masuk surga. Ini mengatakan ini Rasulullah, bukan guru si anu, bukan guru si anu, tapi Rasulullah. Orang yang memang diberi wewenang Allah untuk bisa memasukkan orang ke surga, Rasulullah. Kenapa? Surga diulah dari nur sidin. Surga diulah dari nur sidin. Surga tercipta dari nur sidin. Maka surga tu tasarah sidin aja. Siapa bujur-bujur nah maamalakan dua perkara ni, pasti masuk surga, jar Nabi. Ibarat inya maksiat, ibarat inya katuju manggawi dosa, sebelum mati kena tubat inya, sehingga dosa-dosanya itu hapus, kada keluar daripada dunia, melainkan apa-apa yang menghalangi dia dari masuk surga hilang. Allah hapuskan. Dan ujar Nabi, kedua zikir itu huma yasir. Keduanya itu yasir, sedikit banar. Bahasa anu tu inting banar. Kadada nang main ribuan, apalagi 10.000. Kadada jumlahnya ratusan, ribuan, apalagi 10.000, kadada. Huma yasir, sedikit banar. Wa man ya'malu bihima qalil, dan orang yang mengamalkan keduanya itu qalil, sedikit sekali. Dari Nabi saurang madahi, nang maamalakan tu Nabi sedikit, padahal inting banar, amalannya sedikit banar, tapi jarang urang maamalakan ini, nang rutin. Yang pertama, ni pian catat barang nah. Sakira kada taamalakan wayah ini, mudahan kaina sudah tahu. Ini amalan nang ujar Nabi pasti membawa kita ke surga. Yang pertama, yusabbihullaha ta'ala dubura kulli salatin asyra, wa yahmadu asyra, wa yukabbiru asyra, fadzalik khamsun wa mi'ah bil lisan, wa alfun wa khamsumi'atin fil mizan. Itu amalan pertama, zikir pertama. Bertasbih, menyebut kalimat subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dubura kulli salatin, sesudah setiap sembahyang, asyra, 10 kali aja. Kita kada pandir nang 33 dahulu. Karena tentu kalau 33 lebih sempurna. Tapi kita ini nang pandir nang sedikit. Jadi ibarat kita nih kasisibukan, dihadang langganan, leh dihadang urang, sudah nih nang sibuk-sibuk nih, nang kada sampat berzikir 33 subhanallah tuh. Jangan dikukurangi jadi 30, jadi salawi, jadi 20, kada. Ambil nang sudah ditetapkan Nabi, 10 langsung. 10. Wa yahmadu asyra, dan dia bertahmid 10 kali. Subhanallah 10, alhamdulillah 10. Wa yukabbiru asyra, bertakbir, mengucap Allahu Akbar 10. Subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu Akbar 10. Fadzalik 500 bil lisan wa 1500 fil mizan. Jadi kan subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, 30. Kita gawi setiap lima waktunya, berarti berapa dalam sehari kita menyebut? 150 kali. 150 kali kita menyebut Allah, ingat dengan Allah. Subhanallah, maha suci Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Allahu akbar, Allah maha besar. Sehari berapa? Kalau 10-10 aja nah, 150 kali. Itu sehari. Sebulan, nah ini nah urang istiqamah. Setahun, seumur hidup kita amalkan terus. Dan ujar Nabi nang 150 itu cuma di ucapan. Wa 1500 fil mizan, 1500 pada timbangan. Ketika ditimbang kena kali 10 nih ta. Nang 150 tadi kali 10, 1500. Kali hari-hari kita amalakan, kali setahun, ayo, kali umur kita misalnya 60, 70, banyak banar dah. Itu satu amalannya. Yang kedua, wa yukabbiru 34 idza akhadha madja'ah, wa yahmadu 33, wa yusabbihu 33, fadzalik 100 bil lisan wa 1000 bil mizan. Dan dia bertakbir 34 kali apabila masuk ke pembaringan. Handak guring. Handak guring, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 34. Wa yahmadu 33. Dia mengucap alhamdulillah 33. Wa yusabbihu 33, bertasbih 33. Fadzalik 100 bil lisan, itu 100 di lisan, wa 1000 bil mizan, 1000 di timbangan kaina. Nah, dua macam ni nah. Bila kawa maamalakan zikir nang dua macam ini istiqamah, Nabi menjamin itu pasti urang itu kaina masuk surga. Wayah ini jahat, wayah ini banyak maksiat, banyak macam-macam dosa digawinya. Tapi inya istiqamah maamalakan zikir nitu. Besembahyang, subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali. Handak guring, dibalik, Allahu akbar 34, alhamdulillah 33, subhanallah 33. Rutin maamalakan itu, dakhalal jannah, masuk surga jar Nabi. Jadi bubuhan sahabat tu mendangar nyamannya amalan nih. Tapi ujar Nabi tadi, sedikit nang kawa maamalakan, bingung buhan sahabat. Buhan sahabat ini jangankan amalan nang kaya ini, nang ujar Nabi surga, al-jannah tahta zilalis suyuf, surga itu di bawah kilatan pedang. Artinya bila umpat berperang, ini melihat parang nih mengkilat-kilat, kita gair kalau melihat, kita melihat orang membawa, kita melihat orang bakalahi membawa parang, lamah lintuhut sudah, katakutanan. Ini buhan sahabat berperang membela Rasulullah, membela agama Allah. Waktu perang Badar, maka bulan puasa, maka urang-urang nang haji umrah tahu kayapa panasnya anu, Makkah Madinah nitu. Di saat nang kaya itu tuh disuruh berperang. Di saat bulan puasa, perang Badar tu terjadinya 17 Ramadan. Bulan puasa, saurang haratan puasa, di hari nang sangat panas, disuruh berperang buhan sahabat. Menuruti ha napa ujar Nabi, karena mereka yakin, karena mereka percaya bahwa surga di bawah tebasan pedang. Artinya bila kana tebas, Bila saurang kana tebas musuh, surga. Bila saurang kana tebas musuh, mati, surga. Itu nang dicari buhan sahabat. Ada ini, ini Nabi menjanjiakan surga jua. Bila maamalakan nang dua macam tadi, surga jar Nabi. Jadi jar buhan sahabat, nyamannya amalan itu, kenapa sedikit banar nang kawa maamalakan itu, wahai Rasulullah? Bingung buhan sahabat nih. Nabi ni membaca ke masa depan. Nabi ini menggambarkan kondisi umat sidin di masa depan nih. Iya, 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 bubuhan kita nih orangnya nah, nang pangulir nih. Ini amalan ini sudah dipadahi ke buhan santri. Alhamdulillah sampai wayah ini belum taamalakan. Amalannya sing nyamanan. Kenapa mati kada kawa taamalakan? Ujar Nabi jua, ujar Nabi jua, "Ya'ti ahadukum, ya'ti ahadakum fi manamih, fayunawwimuh qabla an yaqulah." Syaitan tu datang lawan kita bila handak guring. Nah, dihayalakannya macam-macam kita tu. Handak guring tu kada mikiran bebacaan. Handak guring tu macam-macam dibayangakannya. Dibayangakannya macam-macam. Mahayal ini, mahayal itu. Nah, sambil nah di tangan. Nah, mahayal nang apakah? Mahayal jadi presiden bisa jua. Mahayal nang apakah? Mun lalakian bujang mahayal handak kawin. Nah. Tuh. Akhirnya taguringan, kada tabacaan itu. Waktu sembahyang pang, nyamannya nitu kada tabaca jua. Kada tabaca jua. Kenapa? Karena ujar Nabi, "Wa ya'tihi fi salati wa yudzakkir hajatan qabla an yaqulaha." Syaitan datang waktu sembahyang seseorang nih. Lalu jar syaitan, "Langganan ikam mahadang, langganan ikam mahadangi di pasar, langganan ikam mahadangi di toko." Nah, bacapat-capat sembahyang, tuntung salam, mencibusnya keluar sudah. Nah. Ini amalan yang begitu mudah nih. Tapi pian jalani ha, berat untuk istiqamah nang ini nih. Nang handak guring, apalagi nang sambil malihat TV. Nah, malihat TV, guring di muka TV ha pulang. Mahayal asa saurang jadi pemain sinetron ngitu. Nah. Jadi yang pertama, lisanun dzakir, lisan yang berzikir. Banyak lagi zikir-zikir Nabi. Cuma dua macamnya aja dulu nah. Rasakan pian. Pokoknya bila kita tuh jahat, banyak maksiat, kita istiqamah maamalakan nang ini, istiqamah maamalakan zikir nang ini, karena Nabi sudah mengatakan pasti masuk surga, pasti kena kita ditarik Tuhan. Apa-apa nang cagaran menghalangi kita untuk masuk surganya Allah, apa-apa nang cagaran menghalangi kita masuk surga, itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hati ada hasad, hasad nih kada kawa masuk surga urang bisi hasad nih. Karena urang-urang surga itu kada punya hasad. "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin." Urang hasad itu kada masuk surga karena urang surga kada punya hasad. Nah, kalau kita mengamalkan zikir ini istiqamah, hasad itu akan hilang dari hati kita. Sombong, urang sombong kada akan masuk surga. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqalu dzarratin min kibrin," au kama qal. Kada akan masuk surga urang nang di hatinya ada seberat biji sesawi dari kesombongan. Rutin maamalakan ini, Allah hilangakan kesombongan. Asal istiqamah. Punya apapun yang mengakibatkan kita terhalang surga, Allah hilangakan ngena dengan catatan istiqamah meamalakan wiritan ini. Oh, aku ja nang 33 ja, baik lagi nih tuh, itu lebih sempurna. Handak nang 33 lebih sempurna. Nang kaya biasa diamalkan. Tapi nang handak guring jangan kada diamalakan. Ini nang kebanyakan lumbusnya kita handak guring nih. Karena kalau habis sembahyang kita berjemaah aja. Ya, berjemaah karena terpengaruh imam bebacaan, kita umpat bebacaan jua, terpengaruh kawan. Caka sambil saurangan kira-kira kada istiqamah jua subhanallah nitu. Tapi karena berjemaah di komplek lalu terbaca. Nah, nang banyak kita lumbus itu handak guring. Handak guring ini nah. Apalagi di muka TV guring. Nah, apalagi urang pengantin hanyar. Bisa kada ingat lagi bacaan itu. Lain pada nang sebuting bacaannya. Bismillah, Allahumma jannibna wa jannibi syaitan ma razaqtana. Nah. Yang kedua, wa qalbun syakir, hati yang bersyukur. Hati nang bersyukur, sekira hati bahagia. Malam tadi ulun ka Barabai mailangi paguruan. Jadi guru tu awak lamak, tapi gagah luar biasa. Tuan Guru Haji Abdul Wahab. Jam 10 malam kurang lebih. Jadi sidin makan kada barit. Makan jar sidin kada bapamantang. Nangapa? Hati jar sidin, hati. Bila hati jar sidin nyaman, hati sehat, hati bersih, sehat awak jar sidin. Tapi bila hati ni rigat, hati ni ada kebencian lawan urang, hati ni ada memusuhi lawan urang, berpengaruh ke awak. Pina manggaring lalu awak jar sidin. Dasar bujur sidin sudah umur 55 labih tu, parak 60. Gagah urangnya. Makan kada bapamantang. Luar biasa. Hati di sini. Kaya apa sekira hati itu nyaman, hati itu sehat. Banyaki bersyukur. Kaya apa cara bersyukur? Pikirakan nikmat haja, pikirakan nang nyaman-nyamannya haja. Jangan memikirakan bala. Jangan memikirakan bala. Jangan memikirakan musibah, jangan. Di balik bala, di balik musibah pasti ada kebaikan Tuhan. Garing. Jangan memikirakan garingnya. Kada kawa lagi aku bejalanan. Kada kawa lagi aku ke pasar. Kada kawa lagi aku berusaha. Memikirakan itu sakit hati lalu. Coba pikirakan waktu garing itu. Napa? Dosa diampuni. Urang garing, dosa diampuni. Karena bila kita garing, ditarik Tuhan, ditarik Tuhan tiga. Yang pertama, selera makan. Nang kedua, cahaya wajah. Yang ketiga, dosa-dosa kita. Itu ditarik. Bila sigar, Allah bulikakan dua. Napa? Cahaya wajah Allah bulikakan. Wajah asal pucat, pina bercahaya pulang, pina sigar pulang. Nah, Allah bulikakan selera makan, gancang pulang makan. Itu bila sigar, bila kada mati. Allah tahan sebuting dosa, ada Allah bulikakan bila kita sabar. bila kita sabar. Nah, jadi kaya apa? Pikirakan itu haja. Bila kita garing, pikirakan, Allah sayang lawan diaku, Allah handak mahapus dosa-dosaku. Nyaman hati. Kita kebetulan ditakdirakan kada sugih. Pikirakan, Allah sayang lawan diaku. Caka aku sugih, aku belum tentu kawa menuntut ilmu, belum tentu kawa baibadat, belum tentu kawa sembahyang berjamaah, belum tentu kawa hadir ke majelis zikir, karena jadi urang sugih nang super sibuk. Tumat ke Jakarta, tumat ke Singapura misalnya. Urang-urang sugih nitu. Belum tentu aku kenal lawan Allah. Bisa aja aku jadi budak dunia. Nang kaya Karun tadi. Nah, jadi pikirakan itu, lalu hati ini senang aja. Hati bahagia, hati bersyukur. Kemudian lagi wa badanun sabir, badan yang sabar. Bila handak dapat kebaikan dunia dan akhirat, kita perlu badan yang sabar. Seorang penuntut ilmu handak dapat kebaikan ilmu yang cagaran membawa kebaikan dunia dan akhirat, nya harus sabar dalam menuntut ilmu. Awaknya tu nah harus sabar dalam kesusahan ketika menuntut ilmu. Urang bahari tu waktu mutalaah malahan apa jar, bebantal nyiur, bebantal nyiur. Nyiur kan apa? Kelapa kah? Lain kepala, kelapa. Buah kelapa. Jadi barabah sambil mutalaah nah. Jadi bila nang taanu tabangunan pulang mutalaah pulang urang. Urang bahari kaya itu mutalaah, menuntut ilmu tu kadada sejarah menuntut ilmu itu nang sukses, kadada sejarah nang banyaman-nyaman tu kadada. Urang nang menuntut ilmu nang berhasil, kadada sejarahnya nyaman menuntut ilmu tu. Tu tuan guru ganal di situ, bahari sidin menuntut ilmu guring di spring bed, kadada. Sidin bahari menuntut ilmu makan hari-hari daging, minuman susu, empat sehat, lima sempurna. Kadada. Guru Sekumpul tu sidin makan itu nang sahari sabungkus nasi dimakan urang balima. Dimakan urang balima. Abah sidin, mama sidin, nini sidin Salbiah, ading sidin Haji Rahmah, sidin balima nasi sabungkus. Ada rejeki nang abah nih, bukan untuk manyamani guru, kada. Nih, nak, anak handak tulak mangaji balajar anu guru. Ada rejeki sedikit, bawakan nak ai guru ikam. Napa? Minyak gas. Kan urang bahari sagan lampu nitu nah, minyak gas saja, kadada listrik. Saapa, saapa ada, saapa, sabalik susu. Kan? Kada handak banyaman-nyaman urang. Kada handak banyaman-nyaman. Karena kadada urang nang sukses mangaji itu nang nyaman, kadada, kadada. Dan kesusahan ketika mengaji itu, ketika sudah sukses, itu akan menjadi cerita indah dikisahkan. Ada guru misalnya bekisah bahari waktu mengaji, sidin makan pakai uyah haja. Kisahakan ka murid, murid ni mendangar, tambah semangat untuk menuntut ilmu. Bukan artinya, "Nak, ikam muridku lah kaya aku kaina. Jadi kayapa di pesantren ni kaina kita bila makan, kaina kita pakai uyah haja, kada usah pakai iwak." Kada kaya itu pang. Artinya si murid ni bersyukur. Kada paparakan aku lawan guruku. Guruku mangaji bahari susah. Aku ni nyaman mangaji. Jadi semangat inya. Lalu mungkin inya kada menuntut macam-macam. Kada meminta macam-macam, baik kepada gurunya atau kepada kuitannya minta manjaakan, kada. Kalau handak sukses tadi mengaji. Nah, jadi bila kita diberi badan nang sabar, kita akan dapat kebaikan dunia akhirat. Baamal kaya itu jua, baamal kaya tahajud. Tahajud itu berat. Tahajud itu berat. Tapi kita paksaakan. Bila kita kawa itu, kita akan dapat kebaikan dunia dan akhirat. Ujar guru malam tadi bekisah, sidin tu cucu oleh Tuan Guru Ahmad Mukni. Arwah kai tu jar sidin mulai umur 20 tahun. Mulai umur 20 tahun istiqamah tahajud, kada pernah parai sampai sidin meninggal tu umur 90 tahun. Arwah Tuan Guru Ahmad Mukni itu meninggal kurang lebih umur 90 tahun. Mulai umur 20 tahun, sidin kada pernah parai tahajud. Jam 2 bangun sampai subuh. Ini berat. Bila punya badan nang kada sabar, bah, ngalih banar nih. Bepuat sing ngalihan tangah malam tu. Sampai jar sidin kisah, ini malam tadi nih, bekisah arwah kai itu umur tuha kan, asma manggah, ujar urang bahari manggah. Tulus batingkaung ka dapur baudu, batingkaung. Mun kan bahari dapur kamar tu jauh. Kada kaya wayah ini pang, setiap kamar ada WC, ada pauduan, yaitu sing ngalihan kita tahajud. Apalagi urang bahari tu nang turun pada rumah ka pauduannya, turun ka sungai pauduannya. Nang nyata-nyata ada banyu di higa awak, berat tahajud. Ayo kita kada sebesar itu himmah, kada sebesar sidin iman, kada sebesar sidin mahabbah, karena sidin begitu cinta lawan Tuhan. Nang kaya apa aja tulus betingkaung sidin ka dapur baudu, pada manggah kumat nih. Ayo paling tidak, paling tidak wiritan-wiritan nang mudah nang dianjurakan Nabi nitu barang istiqamahakan. Nang tadi, nang tadi. Tu mudah jar Nabi, tapi memang bila kita kada sabar, diri ni kada sabar, dikapung dunia tarus, kada cagaran kawa istiqamah maamalakan itu. Handak guring dah, handak guring. Bila kita ni marasa awak uyuh, sudah awak lapah, sibuk seharian sudah begawi, tatamu bantal, mangaruh ha lalu tu, mangaruh aja tu. An, kada kawa kita mangarasi diri, nang satumat nah, besabar nah, duduk satumat, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 34 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. Subhanallah 33 kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ayo lagi. Mangaruh. Amun kada sabar, kada kawa kita, kada kawa. Nah, yang terakhir, wa zaujatun mu'minatun salihah. Pasangan yang beriman dan saleh. Bini baisi laki nang saleh, nang kawa membimbing inya. Laki baisi bini yang salihah, nang mendukung lawan pasangannya. Mendukung. Jadi mendukung tu bujur mendukung tu pang. Jangan mendukung nang di saat cucuk lawan kahandak saurang haja. Bahari laki nang kaya ini dukung ai di saat nang sesuai lawan hati surang. Begitu artinya tindakan laki tu kada pas lawan hati, lalu kada didukung ai. Nah, itu kan mendukung ngarannya. Mendukung tu bujur-bujur mendukung, selama laki tu di jalur nang kebaikan, di jalur nang kebaikan, kada melanggar syariat Tuhan, kada melanggar syariatnya Rasulullah, dukung. Nah, jadi bila nang ampat macam ni dapat, itu pertanda kebaikan dunia dan akhirat, kesuksesan dunia dan akhirat, keberuntungan dunia dan akhirat cagaran didapatkan. Ngatakan, yang pertama, lisanun dzakir, lisan yang selalu berzikir. Yang kedua, wa qalbun syakir, hati yang selalu bersyukur, selalu bahagia karena memandang, maingat nikmat haja, mengganang nikmat haja, jangan mengganang bala, jangan mengganang musibah, sakit hati kena. Yang ketiga, wa badanun sabir, dia punya badan yang sabar. Badan yang sabar tu napa? Ketika melakukan taat, perlu kesabaran badan kita ni. Tarawih tuh, bila kada sabar, kawa tarawih tuntung? Kada kawa. Ya, kalau baca Quran, bila kada sabar, kawalah lawas membaca? Paling saayat dua ayat, wallahu alam, sadaqallahul azim, lalu. Nang keempat, wa zaujatun mu'minatun salihah, pasangan yang beriman, salihah, bila bebinian, lakian bisi bini beriman, salihah, bila binian bisi laki yang beriman, yang saleh, yang saling mendukung untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah.